aku bakalan bikin squishy collection. Bukan, permen aku yang baru. Oke, so ya. Bertemu lagi ya sama saya. Kayak gini. Bertemu lagi ya yang channelnya saya. Ini yang baru namanya Fiaran Zakan Sania Family. Oke, guys, dan ini permennya. Coba buka kamu. Ini buka. Oke, buka ya. Ya, cara buka. bukanya kita harus ada di atasnya di kiri kaki. Nah, terus kita akan kayak gini. Kita satu. Ini juga ada Gigi. Nama siapa? Nih, begini. Hadiahnya mana? Tunjukin hadiahnya. Ini hadiahnya. Ayo ditempel. Tempel di tangan ini ya. Ditempel di tangan. Bukan, salah. Nih, sini. Ini ya. Lama-lama kan tuh. Ilus-ilus. Itu stiker tangan loh. Nanti kalau kamu itu dibuka. Wasya, bro. Ini kan kita sudah kebuka. Kita akan mengambil. Wah, ada hadiah. Itu hadiahnya buat kamu ya. Ini hadiahnya. Ini hadiah jauh. Itu hadiahnya kamu. Terus permennya mana? Permennya ada di dalam. Ya, ada orang juga. Ini permennya kayak gini. Siapa mau minta permen? Saya. Ini punya aku. Ya. Nanti kamu minta dong. Mau minta. Foto. Oke, guys. Now and see you next time. Ini ada foto juga. Siapa namanya? Ryan. Jadinya ramai banget. Jadi ya, ramen juga. Ini kayak yang foto. Oke, kayak mana? Kayak mana? Coba tunjukin lagi hadiahnya. Dadah. Oke. Bagus Ini hadiah. Ini nih. Itu bukan hadiah, itu dusnya. Ini Gambar Oke. dusnya. Oke. Kelihatan? Oke. Dan bertengkar. Oke, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye.